Nah, jadi di hita angka na mardongan tu sibagariang rombongan sian Sibolga. Ala nunga sahat do tu hita partingkian sangap dibaen raja ni pamoruonta Hutasoit. Jadi sian hami pe tangkas muna suhut na sian Sibolga rombongan. Ala adong do ompung doli, ompung boru, hamu na hudapot hami di hita na mardongan tubu, na adong hudapot hami di luat on. I do na nidok ni natuatua, torop dangkana, torop rantingna. Asa molo di hami ma ulaon, hamu ma maniop harajaon. Molo di hamu ma ulaon, hami ma maniop harajaon. Sisolisoli do ompung doli, ompung boru. Asa hulehon hami ma sangap dohot partingkian tu hamuna, dongan tubu nami na adong na hudapot hami di Siborongborong on. Sidok boti ma, sangap ma tu hamu amang natuatua. Mauliate ma tutu. Nangkaningan aturanna ama, ulak-ulak ni sipanganon ma jo tong pasahat baru lanjut ma tu mandokkon ni dang i. Jadi mauliate, suang songon i ma nang di hita na rombongan na sian Sibolga. Alana naeng marsitariparan daulat ni parpanganon ma hita maradophon raja ni pamoruonta Hutasoit. Jadi hita na sian Sibolga asa marsirenggetan hita asa tabaen alusta manang na hatanta hita na sian Sibolga. Dos rohanta. Sada ma rohanta. Hamu angka boru. Sada rohanta. Tarlumobi ma di hamu raja i hulahula nami. Sada ma amang natuatua, gabe ma jala horas. Antong mauliate ma, naeng marsitariparan hata ma tutu. Mauliate ma tadok tu Tuhan di ari na uli di bulan na denggan on. Di na marpungu hita di alaman pangantaran ni anak pangembasan ni boru on, di na marsiala ma i. I ma boru nami na gabe parumaenmu, anakmu na gabe hela nami, na rap mangunturhon hita nangkin amangboru Hutasoit tu bagas joro ni Tuhan i manjalo pamasumasuon parbogason parsaripeon marhite naposo ni Tuhan i. Jadi tingki on pe amangboru Hutasoit, di na pinasahatmuna tu hami juhut na marsaudara i, tangkas do tutu amangboru Hutasoit, nunga huadophon hami, ala sanggak inna osang na bingkat uhurna, hami pe sian hulahulamuna marga Bagariang, tangkas do i nunga huhasagathon hami jala huparsaulihon hami. Butong jala las rohanami saluhutna di hami hulahulamuna amangboru. Asa siat tangiangnami marhite Amanta Debata. Asa gomos hutangiangkon hami tu Amanta na martua Debata, asa mangoloi ma tutu tano ulaonmuna, sinur nang dohot angka papahanan di hamuna angka pamoruonnami. Asa boi tu ari-ari na mangihut, boi dung lomo dohot dung jagar sian i na laho patupamuna tu hami saluhutna raja ni hulahulamuna. Suang songon i ma amangboru, dengke na mokmok dengke na tio amangboru, tung metmet pe so pola hataon, tung balga pe so pola pujion. Amangboru, tongka ma na mangholit manang na teus na hupangke hami. Molo pe amangboru tung holit na hupangke hami, paleleng tilihonnami ma i angka amangboru. Asa songon nidok ni situatua ma dohononnami, titi ma na tinopa, mual tio ma ibaen sobuna. Molo pe amangboru tung songon i na boi tarpatupa hami si raja ni hulahulamuna, antong Amanta Debata ma na manggohi angka pinasuna. Suang songon i ma na pinasahatmuna tu hami, i ma juhut na marsaudara i. Songon nidok natuatua do tong dohononnami, asa arirang ma inna na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hami angka saluhutna hulahula na manjalo, silipat gandana ma di hamu alina na mangalean. Sidok boti ma amangboru. I ma tutu tulang, laos songon i do nang dohononnami, mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hamu na hulahulanami na huparsaulihon hami, tingki las dohot dengke na mokmok na pinasahatmuna i. Nang hami pe tong ma martangiang tu Amanta na martua Debata, asa gabe ma na niulamuna, sinur na pinahanmuna, horas pardalandalan mangomo partigatiga di hamuna saluhutna hulahulanami. Hipas ma hamu na patupahon, songon i ma hamu pamoruonmuna na manganhon. Emma tutu. Mauliate ma di Tuhanta. Jadi laos pe tulang, boha, nga boi paborhatonnami pe. Langsung ke amangboru, i do. Di hamuna borunami, rohamuna sapasahat hamuna. Jadi, pasahat, pasahat ma, amangboru. I do. Jadi ala dung ro do pinggan panungkunan sian raja ni pamoruonta Hutasoit, nangkin pe angka parasidoli, hombar tu angka hatangku, di hami ma ulaon, di hamu ma harajaon, lanjuti angka damangna. Nga ro pinggan panungkunan. I do. Jadi. Jadi mauliate ma di damang, laos songon i do di hita ingkon ni na sian Hutaraja, laos songon i do nang na sian Siborongborong on. Nah, Nunga dipasahat dongan tubunta tu hita na gabe hita raja parsinabung. Didok rohangku nian molo tung dos rohanta, tong ma tutu halak hita pasahat ate. Boha? Ai do na hudokkon, na mangasahap do au. Na hudokkon nangkaningan sian bona ni pasu Hutaraja, las songon i nang na sian Siborongborong on. Ba sandok dibaen damang ma alusna na sian bona pasogit manang. Molo songon hami sian Siborongborong on, asa tung une jala denggan ulaonta on. Ba tong do pasahatonnami do tu hamuna anggi dolinami dohot hahadolinami na sian Sibolga. Dos do i amang i, ai hita do sama-sama hita. On pe na hupasahat ma tu damang na natuatuangku na sian Sibolga. Memang toho do nian na didokkon ni natuatua i, alai ndang pe songon i, ba ala adong do hamu dison, ba panggoda do ho i, ba songon hami na so Sibolga. Alai ndang pe nunga songon i dipasahat hamu tu hami muse, ba na uli horas ma gabe, jadi diputushon na paniba. Jadi sada ma hatanta, dos ma rohanta, ate. Jadi i ma tutu di hamuna amangborunami Hutasoit. Olo, rajanami. Amangboru, tangkas ma hamu hape anak ni raja, siboto adat na siboto uhum. Jadi di partingkian on pe di naung ro hamuna amangboru Hutasoit pasahathon i ma pinggan panungkunan tu hami hulahulamuna Sibagariang. Hujangkon hami ma dohot sian uli ni roha on amangboru. Amangboru, tangkas do dipasahat hamuna tutu i ma pinggan panungkunan di atas pinggan na hot dohot marisi harbue pir. Suang songon i nang dohot ringgit sitio soara na pinatupa ni amanta pamarenta, na sinari ni amanta doli sibaen las roha ni angka ina. Suang songon i ma demban tiar na pinasahatmuna sian hami hulahulamuna saluhutna. Asa tiar ma di hamuna parsaulian, las ma dagingmuna, uli ma nang dohot di angka partondion di hamuna amangborunami saluhutna. Suang songon i dohot tanggotanggo na marmiak, asa tanggo ma tutu mulai on di hita na martutur i ma na marhula boru. Sai anggiat ditumpahi Amanta Debata di hita na marhula boru angka parsaulian dohot angka siganjang ni umur. I ma tutu, tulang. Jadi humaliatehon hami boru songon na nidok ni natuatua, pinggan na hot, hot ma di hita tutu angka hajolmaon dohot boras pir, asa songon na nidok ni natuatua, pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Tusi hamu angka amangborunami Hutasoit mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka pangomoan, tarlumobi ma nang dohot angka di angka pansamotan. I ma tutu. Jadi ala nunga dipasahat hamu tu hami i ma pinggan panungkunan amangboru, hami pe huparsaulihon hami ma i, sahat ma tu hami si raja ni hulahulamuna. Jadi di hita siap hita mambaen angka pinggan pangalusina. Jadi i ma tutu amangboru Hutasoit. Asa songon ni natuatua inna. Olo, amangboru. Molo atik dison, jolo sungkun on, i do nangkaningan sian paboaonnami, binoto on. Ndang i, alai. Hata ma na. Amangboru Hutasoit. Asa songon i natuatua inna, dia ma laklakna, dia unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Tangkas ma di hamuna amangborunami Hutasoit mangido hami sian hulahulamuna marga Sibagariang sude dohot rombongan. Tangkas pabotohon hamuna dohot paboahon hamuna. Songon i ma sungkun tu hamuna amangborunami marga Hutasoit. Mauliate ma rajanami, raja ni hulahula, di sungkunmuna i adat di tutu na pinungka ni angka ompunta na parjolo i, tapi di tutu pudi. Ia haroan na uli, haroan na denggan di bagasan ulaonta sadari on angka rajanami. I ma di angka tingki naung salpu i, magodang anaknami, magodang borumu. Gabe, gabe, boru. Ia laho ma anaknami mardalani tu hutamuna rajanami, pajumpang dohot boru ni raja i. Di na pajumpang i nasida masioloan nasida, patongtongkon saonari pe na imbaru di tongatonganami nang di tongatongamu, i ma anaknami na gabe helamu, borumu na gabe parumaennami. Olo, boru. Marhite di dos ni roha ni anakkonta i angka rajanami. Tondurhon ma nangkin sogot di parnangkok ni mata ni ari, mangalap pasupasu pardongan saripeon sian Amanta Debata, marhite naposona i sian bagas joro ni Tuhanta. Laos di bagasan tingki on ma rajanami, pasahathon adat na gok hami tu hamuna hulahula nami Sibagariang. Asa martangiang hamu tu Amanta na martua Debata, horhon ni angka ulaonta di dos ni roha ni ianakhonta i tu tingki na naeng ro on, asa tubu anak na tubu boru ianakhonta i tu joloan ni ari on pasupasuon ni Tuhanta, sihalashon ni hita angka natuatuana. Ba i ma haroan na baraja nami, asa tangiangkon hamu tu Amanta Debata. Gabe ma jala horas amangboru. Di naung tangkas amangboru nami, di ma na mangalusi manang sungkun nami sian hami hulahulamuna saluhutna marga Sibagariang. Amangboru, toho do i songon na nidok ni natuatua, molo adong inna anak magodang pasohoton, molo adong boru magodang pamulihonon. Amangboru, di siala sungkun nami ro hamu amangboru nami dibaen hamu alusmuna, barita gabe barita horas do hape na laho sibaritahon ni nasida amangboru tu hami. Hami pe sian hulahulamuna saluhutna las do tong roha nami amangboru. Jadi naung dihatahon hamu amangboru, las di ari na uli di bulan na denggan on ma hamu hape marga Hutasoit tu hami marga Sibagariang pasahathon adat na gok tu hami saluhutna hulahulamuna marga Sibagariang. Hami pe amangboru tangkas do dohonon nami i. Songon boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna gabe hela nami, sian hami hulahulamuna marga Sibagariang. Boru nami i sibaen sangap sibaen tua ma tutu i tu hamuna i. Agia marurat tu toru i, marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun sihambirang i. Pintaon ni parhitean ni tangiang nami maradophon tu Amanta Debata, asa agia dapot angka na tasangkapan, sangap ma nang di hamuna saluhutna. Amangboru, ala nunga didokkon hamu ni pasahathon adat na gok ma hamu hape tu hami marga Sibagariang. Pasahat hamu ma sian i amangboru, ringgit, perak, angka durbiana, angka dohot lombuna, balga ma pasahat hamu sian i amangboru nami marga Hutasoit. Nga tulang. Olo amangboru. Olo tulang, holan on do sidohonon nami anggo sipatupa ni tangan nami angka tulang. Ndang adong sadia, alai tung na songon dia pe di angka tingki na salpu i, di na ro hami mandapothon hamu, molo tung pe na adong na hurang gok, hupagoki hami ma, ia tung naung gok i ba dipasuksuk, tarsongon i ma raja nami. Jadi tarsongon i ma ulala, hombar di pangidoan ni hulahulanta nuaeng dison. Di na laho hita mandapothon angka hulahulanta di angka tingki na salpu i laho maniti ari on. Tontu nunga tahatai angka songon dia di angka dos ni rohanta di angka adat na taulahon. Molo pe di na hurang gok tapasahat di tingki i, ba tagoki ma, molo naung gok ba tabaen panuksukina. Tarsongon i ma ulala di hita hatuhut. Tarehon ma gajutmi asa hupasahat sinamoto. Ingkon hita marsipasahatan, i ma angka na adong di hurang ni di pangkataion angka na minggu-minggu na lewat nunga disingkopi hamu amangboru, gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu amangboru. Jadi asa songon i do dua-dua inna mardalan inna raja adong angka pengawalna. Asa gurgur ma na uli, gurgur angka na denggan di hita na marhula boru, amangboru, pintor pasahat hamu ma panggurgurina sian i. Baik hamu. Tapaborhat, tapaborhat panggurgurina. Pintor balga baen hamu amangboru. Molo maradophon angka hulahula on, suman ni na mangandaguhon batu tu dolok do hita. Ungkaras. Molo na hasomalan da, ahu tong marsungkun di hita sasibulga. Ala nunga tangkas hupangido sahat do angka panggurgurion. Adong dope hira disi pangidoonna adong? I nama? I do tong, unang gabe adong dia nonda. Jadi mauliate ma, masuk ma amang na laho ma hita tu partingkian on tu suhi ampang na opat ma ate. Pasahat hamu ma jo tu pamarai. Pamarai. Hutaraja dohot Siborongborong.